A'hnoi wuov ndau mbuo zaangc mbiauh zaangc maeqc nyei hnoi wuov oc, ninh buangh zuqc nauz nyei zouv baengc fai nauz nyei ga'kuotv naaiv. Bung maaih jiex jaax dorn zoux jiex jaax dorn nzueic nyei lorqc ndau wuov. 7 hlaax 9, 7 hlaax 5 hlaax 19 hlaax nyei juangc mv kang dauh kang, 2 hlaax 9 wuov 6 hlaax 10 hlaax nyei juangc da'nyeic kang. Hello, a'hneiv laengz zingh camv oc, duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz naaiv. Lauh deix yiem naaiv mangc maaih wuov ziangh hoc daaih ziux video aqv naaiv. Ih hnoi yie faaux naaiv daaih ziux deix dien naaiv buonv sou, naaiv buonv mbuo nyei kaeqv nzangc sou naaiv oc. Naaiv bung naaiv sou gorn Iu-Mienh ndorm muonz qiemx longx nyei sou. Mv baac mv buonv sou naaiv wuov, yie ziux daaih ndau wuov yie nziaauc doic wuov yie mbuo zorqv ciou ndau wuov nyei tong sou naaiv cuotv bieqc naaiv daaih, bun mbuo gauh heh mangc deix, fai fiev jienv deix naaiv jauv naaiv janx-zei nzangc daaih bun mbuo duqv haaix dauh wuov yaac zieqv duqv janx-zei nzangc naaiv oc, mbuo yaac haih doqc haih mangc haih gorngv nyei. Naaiv buonv sou naaiv se wuov lamh longc gorx lorqc. Duqv mbuo wuov juangc mienh, sieqv mienh, sieqv mienh yaac zungv mangc duqv nyei naaiv. Sieqv mienh wuov ndau wuov mbuo oix heuc mienh mangc zoux wuonh fai gan kuv-muangz zoux biangh laaix deix naaiv. Gorx maaih naaiv buonv sou daaih mbuo yaac mv zuqc heuc wuov ndau wuov mienh mangc oc, mbuo ganh yaac zungv haih mangc daaih. Da'naaiv yie ziux fatv deix bun mienh muoz ndau nzoih duqv buatc naaiv oc. Naaiv buonv sou naaiv oc mienh muoz, Iu-Mienh sou naaiv, ndorm muonz mbuo oix zuqc qiemx longc qiemx mangc nyei sou oc. Naaiv koi naaiv bieqc naaiv huaav dauh pin naaiv yie mbuo, yie ziux daaih wuov ndau la'gaeng yie nziaauc doic naaiv yie mbuo zoux cuotv naaiv daaih bun mbuo heh mangc, bun mbuo yietv daaih mbuo yaac zuotc duqv naaiv kaeqv nzangc oc. Nyeic daaih mbuo haih gorngv doqc duqv ninh. Naaiv mbuo fiev jienv naaiv kaeqv nzangc gorngv waac oc. Naaiv janx-zei nzangc yaac mv bung duqv mbuo haaix dauh yaac wuov doqc duqv ndau wuov janx-zei nzangc mbuo yaac doqc duqv cuotv naaiv oc. Naaiv kangx Iu-Mienh nyei saeng-wangc hnoi naaiv. Mangc duqv zien fai mv zien wuov naaiv ninh njang daaih maiv nangc mengh. Iu-Mienh saeng-wangc hnoi naaiv, bienh jaa, maaih bienh jaa, dangc jaa, zioux jaa, bungx jaa, yaangh jaa, leiz jaa, ziouc naaiv cin jaa, maaih sieqv nyungc, sieqv nyungc jaa naaiv naaiv. Mv baac maaih camv nyungc jaa lorqc. Mbuo naaiv deic-bung naaiv taaih camv dongh naaiv deix sieqv gouv mienh, sieqv buic mienh naaiv nor. Naaiv gorngv taux ndau wuov bienh jaa, ziouc dangc jaa, zioux jaa naaiv, da'beiv yie zioux jaa naaiv gorngv taux ndau yie mbuo nyei saeng-wangc hnoi naaiv yiem wuov zuqc wuov hoix maux meih nor. Naaiv hoix hnoi yiem zuqc saeng, saeng zoic aqv. Maux hnoi yiem zuqc wangc zoic, ziouc meih hnoi yiem zuqc naaiv koux zoic naaiv. Ninh se nongc nyei hnoi, nongc nyei hnoi naaiv njiec naaiv ga'ndiev naaiv mbuo yie zuqc wuov fiev jienv naaiv. Hauv hnoi naaiv, hnyungx hnoi yiem mv bung oc, mv benx nyei hnoi naaiv. Heh mangc gaax lorqc mienh muoz naaiv, wuov maaih jienv janx-zei nzangc naaiv mbuo heh mangc lorqc. Mbuo wuov dunv sieqv mienh yaac mangc duqv, juangc mienh yaac mangc duqv nyei. Taux naaiv da'nyeic pin naaiv oc mienh muoz, da'nyeic pin naaiv mangc wuov ndau wuov dangc nqaeqv nyei hnoi nongc naaiv, nongc nyei hnoi wuov oc. Naaiv mbuo kaanx naaiv, dangc nqaeqv hnoi nongc naaiv. Naaiv wuov 7 hlaax, mienh muoz mangc duqv zien zien. 7 hlaax 7 hlaax naaiv dangc zeiv cauv. 2 hlaax 18 hlaax wuov dangc futv hoix naaiv nor oc, hnoi naaiv. Naaiv mbuo dunv mbuo zieqv duqv janx-zei nzangc hnangv lorqc. Taux mv kang naaiv mangc ninh dangc nqaeqv nyei hnoi, nongc mv nongc nyei hnoi wuov, haaix hnoi buangh haaix nyungc wuov, haaix hnoi mbuo cuotv jauv fai zoux haaix nyungc buangh haaix nyungc nor. Da'beiv naaiv ih hnoi naaiv wuov 10 hlaax, sien hnoi, 10 hlaax mv buatc yie haiz. Naaiv 4 hlaax ziouc 10 hlaax dangh naaiv kang. Naaiv sien hnoi, nyungc ih hnoi naaiv buangh zuqc ndau wuov tin nqaeqv, giqc cu haengh. Wuov giqc yiem cuotv jauv fai mv bei oc, cuotv jauv naaiv cu haengh ninh fiev nor. Naaiv mbuo maaih nzengc janx-zei nzangc mbuo doqc yie heuc lorqc. Taux naaiv da'feix kang, da'faam kang oc, da'faam kang yiem zuqc naaiv da'nyeic da'faam pin naaiv, pin naaiv. Naaiv mbuo se ndorm muonz qiemx zuqc nongc gorx naaiv mangc wuonh. Ndorm muonz mbuo lorqc zoux wuonh nor haic wuov. Mbuo maaih naaiv sou mbuo yaac mv zuqc heuc mienh wuov, mv zuqc ndau heuc jouh mienh mbuo kouv mbuo tengx mbuo mangc aqv, mbuo haih mangc naaiv zieqv duqv naaiv jaax-zei nzangc nyei mbuo yaac cuotv haih mangc nyei. Naaiv youz kaax joux huonh huei gieqv waeqv nyei, leqc nyei hnoi naaiv. Da'beiv naaiv ih hnoi wuov ndau wuov saeng-yietv waeqv, cor yiqc yaac duqv oc, cor yiqc huonh hiong, cor lorqc saeng-nyeic wuov, waeqv wuonh huonh zorc, cor saan saeng-faam wuov waeqv liangv huonh nzuonc hnangv nor lorqc. Liangv huonh nzuonc naaiv, heqc doqc gorx. Taux naaiv da'feix kang naaiv mbuo mangc taux naaiv biangh. Ndau muonz mbuo qiemx zuqc mangc ndau wuov gan gu'nguaaz mbuo zoux biangh oc. Zoux biangh nyei hnoi naaiv, naaiv fiev jienv jaax-zei nzangc nzengc oc mienh muoz naaiv, jaax zaangv yietc cauv nyei hnoi mbaeqv nyei huaa gieqc naaiv. Maaih nzengc aqv taux naaiv. Bieqc ndortv zuqc naaiv da'feix naaiv tin, da'feix naaiv benv naaiv. Mbuo mienh huaav mangc biangh nyei daaih taux naaiv daaih. Mv ndau ninh maaih jienv dorngx naaiv, jaax mbuo doqc naaiv, mục lục hướng dẫn đọc naaiv. Maaih deix nzangc maac naaiv wuov jaax-zei ninh maiv maaih, maaih nzangc maac mbuo aqc maiv duqv nzuonc, yie fiev jienv naaiv bun mbuo mienh muoz yie heqc doqc. Da'beiv norm ceu naaiv, ceu, jeu, yeu, peu, Njuov taux mv pin maiv yaac gorngv taux ndau wuov jaax jouh nyei hnoi oc. Jaax jouh naaiv mbuo mangc naaiv, mangc jienv naaiv naaiv gorngv naaiv, hnangv naaiv haac, 10 haac, 20 haac, 8 haac naaiv, 17 haac, 28 haac, 39 haac naaiv. Mangc naaiv ninh jouh gitv naaiv haac hnoi maaih mv maaih, lamh longc lamh ninh maaih gieqc naaiv ga'ndiev. Oc, mbuo mangc jienv naaiv njiec da'beiv hnoi naaiv, 10 haac, 60, 12, mangc gaax ndau wuov, 4 haac 90 haac naaiv. Ih hnoi sien hnoi, ninh buangh zuqc ndau wuov zanc yienh qauh kieqc gieqc. Ih hnoi zungv maaih ndau wuov jouh gitv oc. Mbuo mangc naaiv oc. 4 haac 90 haac ninh juangc, ih hnoi sien hnoi naaiv. Mbuo mangc jienv naaiv faaux. Zanc yienh qauh gieqc nor ninh maaih jouh gitv nyei. Liuz taux mv bung, mv bung mangc taux ndau wuov bung weic jouh. Bung weic jouh naaiv mbuo aengx mangc hnangv nor lorqc. Mbuo aengx mangc jienv wuov haaix haac naaiv, haaix haac mbuo aengx mangc jienv naaiv faaux. Naaiv 4 haac, ziouc naaiv 10 haac nyei naaiv, sien hnoi yaac zuqc mv mbaih. Mangc jienv faaux, ndau sien hnoi ninh yaac buangh zuqc baaic, baaic qauh, sic hiong. Ninh yaac hiong aqv, maiv benx nor oc. Mienh muoz ginv mangc gaax i bung bun ninh hnangv lorz nzoih buangh duqv zuqc gieqc lorz yaac nongc, faqv nongc hnangv mbuo ginv maaih lorz wuov mbuo naaic gaax fih saeng nongc duqv fai mv duqv hnangv nor. Ndau wuov kaanx jaax domh jouh nyei hnoi mv deix naaiv, buangh zuqc mv deix hnoi lorz ninh maaih nongc hec nyei aqv. Hnoi nongc mv nongc nyei hnoi naaiv, 10 haac aeqv, yietc youz, dengh youz, muz yienh, gaengh yienh nyei hnoi, ninh maaih jouh gitv nongc aqv. Taux mv kang luonc kaanx fing gieqc hiong hnoi. Mv kang ninh se mangc taux fing oc mienh muoz. Mangc fing. Mangc fing naaiv wuov mbuo zungv qiemx nongc gorx lorqc. Mbuo mv haih mangc lorz mbuo zieqv mv duqv nzangc fai mbuo mv haih mangc naaiv lorz ninh fiev jienv naaiv. Japc zaangv nyei hnoi naaiv, yaauh fing naaiv oc, muz zaanh nyei hnoi wuov, zin fing, nyiemc sien nyei hnoi, liqc cuv fing, bengh zeiv nyei hnoi wuov, saa gongx fing. Fing liuz mv bung, mangc fing naaiv ninh mangc mv ndau naaiv, mangc fing ndau naaiv ninh 10 haac, 4 haac, 7 haac, 90 haac nyei juangc oc. Mv bung zorc mangc fing. Mv bung mangc fing guov ninh gong ndau wuov 2 haac, 5 haac, 8 haac, 91 nyei haac juangc. Liuz taux mv bung naaiv ninh yaac mangc fing. Mv bung naaiv wuonv daaih mangc fing wuov ninh ndau wuov 3 haac, 6 haac, 9 haac, 92 haac nyei juangc. Liuz mangc liuz naaiv deix fing naaiv mbiaauc naaiv daaih. Taux naaiv liuz taux mv kang wuov mangc ndau wuov yangh doz, yangh doz njiec gorngv fu-saeng dangv nqaeqv naaiv wuov. Haaix hnoi nyei, haaix hnoi nyei. Liuz aengx cuotv taux mv bung mbuo mangc ndau wuov ziqc zuoqv, ziqc zuoqv hlang aiv wuov, hlang loih ziqc zuoqv nor wuov. Mbuo mangc naaiv, ziqc zuoqv nyei, haaix hnoi ziqc zuoqv yiem zuqc haaix ndau wuov oc. Kangx ziqc zuoqv naaiv, bung, bung oc. Japc zeiv, japc caangv hnoi mbaeqc yiem zuqc wuov dueiv doic. Dengh maaz hnoi yiem zuqc wuov cuangx coux. Gaengh hmz hnoi yiem zuqc wuov gaengh oc, menh, zoix menh. Japc caangv yietc caauv zoix sen, yietc caauv hnoi zoix sen naaiv, saan naaiv. Liuz mangc liuz naaiv ziqc zuoqv maiv buonv sou aengx taux mv kang mangc wuov ndau wuov dungz junh nyei hnoi. Ndau naaiv mangc dungz junh nyei hnoi oc. Haaix hnoi dungz junh, wuov dungz jiex, wuov dungz junh wuov oc. Naaiv cun gueic naaiv, cun gueic sien zeiv zaanh hnoi, buangh zuqc dungz junh, haaix gueic hoic mauz meih hnoi naaiv. Ciou gueic dongh gueic naaiv. Mangc liuz wuov dungz junh aengx taux mv kang zu feih. Norm naaiv zu feih, dungz junh oc. Zu feih dungz junh hnoi naaiv. Mv deix hnoi mbaeqc dungz junh hnoi naaiv ninh fih naaiv. Dongh mv deix hnoi mbaeqc maaih jienv naaiv cang yietc naaiv mv deix hnoi nyei dungz junh hnoi. Mv cang, mv kang taux wuov dauh wuov dungz jiex hnoi. Zu souc aqv, naaiv dungz jiex hnoi. Nongc dungz jiex hnoi naaiv cun gueic. Cun gueic ndau zeix youz caauv nyei hnoi maiv buangh zuqc dungz jiex, haac gueic aqv. Yienh hmz futv buangh zuqc dungz jiex oc. Dongh deix hnoi naaiv njiec ninh buangh zuqc naaiv zu souc yangh buc feih. Liuz mangc taux ndau wuov dungz junh dungz jiex liuz mv kang ninh gorngv mangc taux ndau wuov dungz naang dungz daeqc hnoi. Maaih jienv jaax-zei nzaangc naaiv mbuo doqc heix lorqc. Mangc taux ndau dungz naang dungz daeqc hnoi mv kang mangc taux wuov ndau zoux dungz njoh, dungz njoh nyei hnoi. Nongc naaiv, ndau naaiv. Jih haac. Nangc maiv nangc mengh oc. Zuotc ninh nor gauh mengh mv bei. Jih haac mbaeqc, jih haac naaiv ninh nyic haac, jih haac faah haac naaiv zoux mbaeqc, zeix meih hnoi mbaeqc maaih 53 norm koux kouv, maaih 53 nza'baengc nyei. Liuz mangc taux naaiv zoux dungz njoh nyei hnoi, liuz mv kang zoux jai zeic nyei hnoi. Kang naaiv zoux jai zeic nyei hnoi naaiv. Jih haac sien hnoi meih hnoi mbaeqc zoux 80 sung, mbaeqc hiaangx mbaeqc dong faang gieqc. Liuz mangc taux naaiv zoux jai zeic liuz mv bung mbaeqc mangc wuov ndau naaiv hnoi. Jai zeic mv kang mbaeqc mangc ndau wuov, hnoi wuov ndau wuov zaangc mbiauh zaangc maeqc nyei hnoi wuov oc. Ninh buangh zuqc nauz nyei nza'baengc fai nauz nyei gauh kotv naaiv. Dongh naaiv. Mv bung maaih jiex jaa-dorn zoux jiex jaa-dorn nzueic nyei lorqc ndau wuov. Jih haac juov, jih haac hmz haac ziouc juov haac nyei juangc mv kang dauh kang. Nyic haac ziouc wuov luoqc haac 10 haac nyei juangc da'nyeic kang. Faah haac ziouc cietv haac 11 haac juangc wuov da'faam kang ziouc nor feix haac betv haac ziouc 12 haac nyei juangc nor da'feix naaiv kang. Deix naaiv wuov gaeqv nzaangc naaiv baav lienh maaih jienv ndau wuov jaax-zei nzaangc nyei lorqc. Mangc gaax naaiv, naaiv buonv sou naaiv se ninh dingh mbiaauc naaiv hnangv. Mangc gaax naaiv deix dorngx naaiv wuov waac, mbuo haiz Iu-Mienh naaiv haiz qamv nongh, ndorm muonz mbuo haiz qamv nongh. Liuz mbuo maaih naaiv mbuo ganh haih koi daaih, mbuo ganh haih mangc. Haaix hnoi oix zaangc mbiauh zaangc maeqc naaiv mbuo koi daaih mangc gaax ninh buangh nauz nyei haaix nyungc oix nza'baengc fai gauh kotv fai norm naaiv. Mbuo ganh samx mangc liuz mbuo hiuv. Liuz mv kang video naaiv se dingh naaiv oc. Mangc gaax mienh muoz wuov haaix dauh haih aengx oix naaiv buonv sou nor, mienh muoz yaac heuc daaih bun yie gauh wuov điện thoại. Số điện thoại 0339790614. Laengz zingh. Henx mbuo buangh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem ka'nqaang norm video oc.